Tiens, qu'est-ce que tu fais là? C'est moi, c'est Nathalie. Quoi, tu me reconnais pas? Mais si, on était ensemble au lycée, c'est vrai, j'ai changé. J'ai des enfants, un mari. Bah quoi, t'as l'air surpris. J'étais pas destiné à une vie bien rangée. J'étais perdu, mon mari m'a trouvé. J'étais de celles qui disent jamais non. Les maris, couche-toi là, dont on oublie le nom. J'étais pas la jolie, moi j'étais sa copine, celle qu'on voit à peine, qu'on appelle machine. J'avais 2 ans de plus, peut-être 2 ans de trop, et j'aimais les garçons, peut-être un peu trop. Bien sûr, vous aviez eu des dizaines de conquêtes que personne n'avait vues, toujours pendant les fêtes. Pour beaucoup d'entre vous, je suis la première fois de celle qui compte, mais pas tant que ça. Je n'étais pas de celles à qui l'on fait la cour. Moi j'étais de celles qui sont déjà d'accord. Vous veniez chez moi, mais dès le lendemain, vous refusiez en public de me tenir la main. Et quand vous m'embrassiez à l'abri des regards, je savais pourquoi, pour pas qu'on puisse nous voir. Alors je fermais les yeux à m'en fendre les paupières, pendant que pour guetter, vous les gardiez ouverts. Je me répétais, faut pas que je m'attache. Vous vous pensiez, faut pas que ça se sache. Mais une fois dans mes bras, vos murmures essoufflés, c'est à moi, rien qu'à moi, qu'ils étaient destinés. Enlacés contre vous, à respirer vos cheveux, je le sais, je l'affirme, vous m'aimiez un peu. Certains tombent amoureux, c'est pur, ça les élève. Moi je tombais amoureuse, comme on tombe d'une chaise. Et gonflé de l'avoir fait, vous deniez conférence, une souris qu'on dissèque, mon corps pour la science. Je nourrissais vos blagues de caserne, que vous pensiez viril, petits hommes des cavernes. D'avoir pour moi un seul mot de tendresse vous apparaissait comme la pire des faiblesses. Vous les fiers à vos bras, vous parliez en expert, oubliant dans mes bras, vous faisiez moi les fiers. Et les autres filles, perfides petites saintes, m'auraient tendu les cheveux à une autre époque. Celles qui ont l'habitude, on les cajole, ignore la solitude que rien ne console. Vous veniez chez moi, mais dès le lendemain, vous refusiez en public de me tenir la main.